la mayor exposición del bruxismo, como es un apretamiento dentario, se ve a nivel dentario, con toda la repercusión facial, muscular, cervical, articular de los tejidos anexos, ¿no? O sea que principalmente lo detectamos a nivel de la boca. Yo creo que es el odontólogo el que más está capacitado para ese diagnóstico. El paciente le duele la cabeza, o está con un dolor retromuscular y se voy al paciente le duele la cabeza. Neurólogo, yo he tenido pacientes retromuscular y se voy al oftalmólogo, me dolía el oído, visité a los RL, ya visité al neumólogo, no, en el oído me dolía el oído, a nivel neurológico no hay nada. Y me dice, no, en el oído no tenés nada. A nivel neurológico no hay nada. Me ha pasado con muchos pacientes y ahí no ves a un especialista en ATN, un odontólogo. Y ahí fue, claro, con eso pasa exactamente. Y ahí es cuando dice, claro, me pasó muchas veces que me dice el paciente, y ahí es cuando dice, cuando me pasó muchas veces que me dice el paciente, porque si esto lo hubiera sabido de médico a médico, lo hubiera evitado, traumatólogo va pasando de médico a médico. Sí, sí, sí.